Alors, on va réessayer. Hop là. Donc, Ali, envoie-moi une demande. Voilà, top. Ali, la demande. Ok, on attend. Allah, تخدم دابا. مازال. Waouh, والو. C'est bizarre. Merde, mince. بلاتي je change de بلاتي je vais changer de téléphone première. Ok. Ali, Ouais. بلاتي, tu sais quoi? قول إلا كان تيجا وحدك غير نعيط ليه غير يشوف سي سي لو بروبليم جاي مني ولا زعما لا من. بلاتي انا je change de téléphone نشوف واش المشكل من انستغرام ولا من التليفون. 2 secondes. يلا vas-y. Bon, on va essayer de voir wesh le problème j'ai مني ولا منه. Vous savez quoi? Wesh نتوما je m'y connais pas du tout d'abord fait le moment. Wesh le مشكل il vient de mon compte Instagram ou là منه? Est-ce que c'est moi qui devrais quitter Instagram ou là c'est Ali donc vous le dire. Yassine, khoya, tout le monde me demande de faire un live avec toi. Je sais que c'est pas trop ton délire, mais il est chinard. J'ai que l'envie. Avec grand plaisir, mon frère. Tu vois, je sais que ça. Me voilà. Allah. ولك عادي لا تبان لك. تخلعنا عادي. تبان لك فلو. وتخلعنا قلنا ويلي عادي ما يبانش. تبان لك مزيان. سي بون. Impeccable. دابا Ali, مزيان. tu sais quoi? حبيبي. J'ai اه enregistré les deux lives. اها. كنشوف الناس qui commentent وزعما j'ai vu des commentaires sur la vidéo. Sauf ما كنلقاش le live في ma page. C'est bizarre. Mais il est pas فين مشى. Je sais pas. Ou quand tu l'enregistres كيبقى عندك في التليفون ولا ما كيبقاش؟ لا دابا je pense là انا j'ai pas l'enregistrement de la vidéo زعما ما عنديش. Mais en fait il est مسجل في لي جي تي في c'est-à-dire que غادي يبقى شحال ما بغيت. Le problème c'est que ما كنلقاش فاش كندخل ما باج انستغرام كندير زعما اكtualiser كنلقى ما dernière photo وفي لي ماشي مشكل. نوتيفيكاسيون في ماشي لي مشكل شي نهار نوتيفيكاسيون غادي كنلقى شي لايف واحد اخر. لا كاين غير خصني نلقاه فينا هو. خليه تنساليو وشوف. t'inquiète واش بونس en fait voilà يلا كتبوا لي قال لك يبقى في انستا تي في ماشي في لي بوست. سي صح خصك تدخل الانستا تي في. Ok, d'accord. Ben excellent alors. C'est une très très bonne chose, Adlaïba. بغيت انا نقول لك. انت اللي صحاب الريزو. قال لك c'est une nouvelle mise à jour d'Instagram. Ok, nice, cool. Donc en fait, شنو كيبقى في Instagram TV زعما ما باج وكيبقى في Explorer ما ها فهمتش. ما نورمالمون ما هادو سي بون كاينين. Ok, impeccable. سي Impeccable, جوست c'est bon. هو كاينه حتى شي وحده كاينه حتى شي وحده في البروفيل. كاينه في هاد profil. الخراب دايرت في البروفيل. Ok, d'accord. Ok, ça marche. Donc غادي نخليها واحد 2 jours. Il a كانت في البروفيل, je vais essayer de la mettre في Instagram TV. Donc عارف les couleurs والمسائل. Ok. فين على شنو كنا كنا هذه؟ كنهضر لكم. جدك الله يرحمه دوينا على الخير. قلت لك الواحد شوف. الواحد كيقول لك دير الخير ونساه. وانا هذا الشيء عرفته مع مون غران بير ومازال حد الان عايشه. يعني ان دي فوا كنتلاقى مع شي واحد وكنقول له فلان ولا ما فلان. عرفتي كيقول عقلت واحد النهار فاش باسكو كنقول لك واحد القضيه. الناس quand ils vivent une expérience avec toi كيعقلوا عليك حياتك حياتهم كامله. ça les marque. tu as compris. Ouais. كيبقى عاقل عليك كيبقى عاقل على داكشي اللي درتي معاه. اي دونك مازال دابا حد الان كنعيش هذه القضيه. اي والله الله يرحمه والله يوسع عليه في هذا النهار ندعيو ليه برحمه. الله باسكو يرحمه الله. سي غراس ا لوي سي غراس ا لوي كو انا اليوم بحال هكا. هذه لا كيسيون اللي سولتيني ياك. انا كون ما كانش هو في حياتي ما غنكونش انا بحال هكا. نقدر نكون قل من هكا كم نقدر نكون حسن من هكا ولكن حسن من هكا جو بونس با. باسكو اللي غنتلاقى شي واحد بحالو ولا حسن منه
قليله، حيت هو علم راسو وعلم الناس اللي معاه. ما كانش كيكتفي براسو، حيت كون كان كيكتفي براسو شحال من حاجه ما يديرهاش. هو كان كيكتفي براسو، واهم حاجه عنده كان هو البيرسونيل ديالو. ما تهضرش مع البيرسونيل. شتي الناس اللي خدامين عنده ما تهضرش عليهم، امبوسيبل. دي فوا كاع في دي مارياج في شي حاجه بحال هكا، شي كليونط كتبغي تفهم على شي واحد في البيرسونيل، اللي انترفيان هو. Donc, Ali, تهضرش ليا بحال هكا، لا انا نجمع حوايجي وغنمشي بحالي، ما تهضرش ليا على الناس ديالي. ton plus grand exemple dans la vie, اه سي لوي. اه هذاك وي اللي بيان تيهو سور. لو ليفر. زعما من غير genre quand je parle de livre, le livre de la زعما اه وي بيان فهمتي. سور. شوف، الله انا يرحمه. لي زيكزامبل اللي عندي dans ma vie وتبعتهم، سي دي بيرسون دو ما فامي. كاين مون غران بير اون بروميي ليو، كاين مي زونكل كيف ما قلت لك، كل واحد خديت من عنده شي لعيبه. كاينين لي بارون بيان سور، وكاين ان دو مي زونكل، واحد فيهم انا كنتعلم منهم كاملين، جو لي ريسبكت توس، ولكن واحد فيهم سي محمد، il est devenu l'oncle ami. C'est devenu un ami avec le temps. هو اللي علمني لو ميتي، هو اللي عطاني لي ريسبونسابيلتي، هو اللي تعلمت معاه كل شيء. ملي كنت كنقول لك قبيله كنجلس وكنتعلم، سيتي معاه هو. اي حاجه كان كيقولها الا هو كنقيلها. عرفت جو اي سافي سو بارلي دو. اكزاكتومون، راك حسيتي بها وعرفتيها. واحد الوقيته ولات عندي معاه واحد العلاقه ديال لامي، ومني ولات ديك العلاقه ديال لامي مع العلاقه ديال الخدمه، زدنا بجوج. ولا كيتشاور معايا في دي تروك، انا كنتشاور معاه في دي تروك، فهمتي. دونك اون ا رونفورسي داك لو ليان ديالنا، ما بقاش غير داك اونكل كيعلم وداك الشيء. دونك انا بور موا سي مون مونتور، سي مون بروفيسور، سي لامي، سي celui qui m'a appris le métier. اي انا في الاول ملي كنت كنجلس حداه، سيتي فهمتي، كنبقى غير حال فمي. تبارك الله على ستيل ديزي كومون il avait il avait créé. كان شتي قبل ما تبدا لا 3 دي، عرفتي لا 3 دي، لي زيماج 3 دي وداك الشيء، هو كان كيدير لا 3 دي. ولكن باش كيديرها بورقه وستيل. اي دايوغ ديك القضيه خديتها من عنده، انا مازال كنديرها حتى الان. صافي ديك كيكون كيهضر على شي مع شي كليان، الا لو كليون قال ليه انا ما فهمتش، كيحط ورقه، كيحط ستيلو وكيرسم ليه لو تروك ديك الساعه، قالت لك كيرسم ليه ان غيتا، شات. قالت لك واحد غيتا سليم. Est-ce que c'est avec lui que tu as fait l'interview le 360? C'est pas Non, lui en non, fait. non, non, Alex, c'est mon cousin. Ah, je Et sais. donc, اي حاجه تعلمتها منه. كان كياخذ ورقه وستيلو كيرسم شي حاجه لو كليون كيبقى غير كيشوف. انا جو مسوي دي الطريقه زوينه، دونك بدا كيعلمني، يقول لي هو ديجا سي ان ارتيست، في عقلو سي ان ارتيست. اي تو سي في هذا لو دومين ديالنا كون تو ارتيست كتعطي. Et c'est aussi grâce à lui, et je le remercie énormément, et je ne cesserai jamais de le remercier. Elle est داكشي اللي علمني. Mentor, ami, professeur, اي سينونيم لقيتيه ديال هادو زيدو معاك. Et il était très convaincant. ملي كيجلس مع ان كليون، il était très convaincant. علاش؟ باسكو هو il était convaincu de la chose. هادي اللي قلت لك توطالير، هو كان تيلمون مقتنع بشي حاجه ملي كيجلس مع ان كليون، كسا سوا في لو كوميرسيال، في لو ديزاين، الا بغى يبيع لك شي حاجه غيبيعها لك. Il باسكو persuade bien. كان فهمتي واعر. il est toujours d'ailleurs il est toujours تبارك الله، tu الله vois donc يعمرها. مازال حد الان انايا ملي كنحتاج شي حاجه كنعيط ليه. مازال اليوم. كتسمعني؟ قلت لك مازال انا دو جور الو. بحال دابا Ouais. كان علي. واه. علي justement مزيان que tu me parles de هادشي باش نجيب واحد لا كيسيون اللي يسولوك الناس. اها كدوي لي دابا على لو ديسان. علي دابا هنا جو بونس كو كاينين شي ناس كيتفرجوا فينا، وانفان جيسبر الا كانوا tu es une sorte d'inspiration في لو موند de l'événementiel. دابا شي واحد اللي بادي l'événementiel ولا شي واحد اللي يبغي يدير، شنو هما لي كاليتي روكيز، سيتادير لي كاليتي اللي خص يكونوا عندك باش دير هاد الخدمه هادي. ويدينغ بلانر، الخدمه هي ويدينغ بلانر. باش دير ce que je fais. انا je ne suis pas wedding planner. Je suis passé par une phase de wedding planning.
انا غنفسر لك وغنرجع لك داكشي اللي بديت به tout à l'heure باسكو انا كلشي عندي il est lié كل حاجه شاده في حاجه شاده في حاجه. Et pour comprendre le Ali d'aujourd'hui, il faut comprendre les étapes اللي داز منهم Ali et les passions de Ali. Ali, je clique sur le haut, c'est un passionné. Le rêve d'Ali, c'était quoi? l'architecture. L'architecture. هادشي دابا بحال كاس قسم ريسيتيني باش نعرفك واش شديتي الدايس ولا ما شديتيش الدايس. لا وخلعتيني. Le rêve d'Ali, c'était de devenir architecte. C'était un rêve d'un jeune qui voyait ce qui se passait à l'étranger, qui ajbouni les édifices, qui ajbouni les tours, qui ajbouni. À un moment donné, j'ai tenu une passion liée à l'événementiel et l'organisation des événements. Avec la passion, il y avait le traiteur aussi. Donc, un est le métier que je fais maintenant. Je suis architecte d'événementiel. J'ai relié mon métier de rêve avec ma passion de rêve et j'ai créé un métier d'Yeli. Ça veut dire que ça veut dire que même le cursus c'est un cursus d'Yeli. Les diplômes, chauffe, ce que je te dis maintenant, ce n'est ni un titre, ni un diplôme. Tu vois, c'est moi. C'est moi et c'est ce que je fais. C'est mes passions avec mon métier de rêve et j'ai créé un métier d'Yeli. À la sauce, Ali Rahal. Mais pour faire ça, parce que tu connais le traiteur, le wedding planner, tu vois, l'agence, pour créer ton propre métier. Donc, je suis architecte d'événementiel. Je ne fais pas des mariages, tout simplement. Moi, je crée une expérience. Je crois et j'estime que chaque client, comme il a une empreinte d'ILO, un événement d'IL. Le copier-coller, ما غتلقى عندي. ما غتلقى un mariage كيشبه الاخر. ما غتلقى un anniversaire كيشبه الاخر. ما غتلقى un événement كيشبه الاخر. Chaque client عنده l'empreinte ديالو في المارياج ديالو. ما كاينش عندي هذا المارياج كيشبه هذا ولا هذا المارياج كيشبه هذا وهذا المارياج كيشبه هذا. Comme chaque marié est unique, comme chaque couple est unique, chaque mariage est unique. Chaque mariage est unique. Parce que le mariage doit être unique. Parce que il y a des gens qui كنهضر معاهم ملي كيتفكر le mariage ديالو عرفتي كيعجبو الحال ملي كيتفكر ديك الاكسبيريونس اللي دوز. Donc ouais, كنسمعك. Donc ce que je fais, c'est que je suis un architecte d'événementiel. Je crée une architecture, une expérience architecturale. Ouais. Troll. Tu vas le les cocos. لا de toute façon كاينه une bonne surprise. بلاتي 2 secondes. شميتو باش يسلم عليك عمر عجبتوني تبي تسمعي تسمع تيتينك تسمع اللايف تسمع اللايف وحشنا العراس اخويا جبت لي الجوع بالسطيره اخويا يا ما دابا بالكمامه كيفاش كتشرب بالسطيره وحق الله وشوف وبلا كمامه ما ضختهاش هاني فيك والله الا برافو عليكم كنتريني كنسمع اللايف ما سولتيش شكون اللي قرا عليه شوف كان جاي ايتاب باغ ايتاب هو كان جاي دابا وسولوا شكون اللي قرا عليه راكم ما كتقري على ما كاين اركيتكتور مونستير يلا برافو عليكم سلام ميم لوف يو عرفتي عالي دابا مع بنت ليا بحال هكا عرفتي مع العافيت عرفتي شحال كتشابوا بحال والله بزاف دابا سي نورمال خويا ما شبهش ليا خويا شكون غيشبه ليا والله العظيم. الوغ اش كنت كنقول لك قلت لك دونك chaque mariage chaque client عنده l'empreinte ديالو. انا pour moi انا j'estime que le mariage personne qui connaît qui تشابه. C'est pour ça
que je dois m'entretenir, personnellement. Je dois m'entretenir avec chaque client. Le client ديالي كنجلس معاه واول حاجه كندير هي انني ما كنهضرش كنسمع جيكوت علاش حيت ملي كيكون شي واحد كيهضر على العرس ديالو ولا كيفاش كيتمنى العرس ديالو ولا شنو بغا داكشي كيخرج من القلب دونك انا اش كندير كناخذ داكشي اللي خرج من القلب وكنقادو وكنحطو ليه هو اون ريال هو لو كليون ديالي il doit vivre من غير لي جون كي سون انفيتي هو il doit vivre une expérience ما كيجيش باش ياكل ما كيجيش باش يشطح انا ملي كيجي pour une expérience l'expérience elle est architecturale elle est gastronomique elle est كلشي parce qu'il faut savoir c'est que le domaine ديالنا حنا فيه بزاف ديال الحوايج باش دير لو دومين ديالنا et c'est la question اللي انت جايبني ليها خاصك بزاف ديال لي كومبيتونس دوك لي كومبيتونس كاينين اللي كيكونوا فيك وكاينين اللي كتصوب مع ليكسبيريونس اللي كتصوب في لو تيران فهمتيني ولا لا Ouais, j'ai compris. La première c'est la patience le métier ديالنا الا ما عندكش فيه الصبر ما تخدم Quelqu'un m'a demandé le diplôme, j'ai un BBA en hospitality management hôtelier. قلت لك الا ما عندكش الصبر ما تخدمش علاش اول حاجه هي ان الصبر خص يكون عندك مع لو كليون خص يكون عندك مع لي زاليا داكشي اللي كيوقع لك شي حاجه ما وصلاتش شي حاجه تعطلات شي حاجه هادي خص تكون زين حيت انت سي تو ستريس انت زين l'expérience tu vois c'est parce que نفسك علاش je pense maintenant وانا كنعرفك وانت tu es tranquille ما فيك صلاح ما فيك مشاكل ذلك من فضل ربي غير اللي بغيت نقول لك سي كو انت الا ما كنتيش زين et tu as commencé à stresser imagine دابا انت tu es un client وانا جو عالي اكسلون فاش تسالي هادشي شوف سيمو بناني صاحبنا قال لك il y a énormément de concurrence est-ce que vous arrivez toujours à sortir votre épingle du jeu baba Ali alors pour la concurrence je t'explique au Maroc les métiers sont catégorisés moi j'estime que je n'ai pas de concurrent parce que les métiers de l'événementiel ils sont catégorisés dans le sens كتلقى واحد غير décorateur كتلقى واحد غير traiteur كتلقى واحد غير wedding planner كتلقى واحد غير chef cuisinier mais il fait ça كتلقى واحد agence d'événementiel mais ما كتلقاش شي واحد اللي كيدير كلشي اسمح لي علي سيمون قال لك c'était une affirmation c'était pas une question merci beaucoup mais moi j'ai répondu فهمتيني ولا لا donc en termes de concurrence je dis que non mais je respecte tous les métiers d'ailleurs la plupart c'est des amis à moi que ce soit les confrères les concurrents d'Ekchi je les respecte et حسن عوان كل واحد في هذه الخدمه surtout دابا في هذه la période c'est الخدمه اللي واكله le plus الدق parce que les traiteurs الله يعاونهم والله يعاون الجميع parce que في هذه الوقيته هذه صعيبه مع هذا الكونفينمون ومع الناس اللي خدامين عندهم وخصهم يخلصوهم وخصو tu vois c'est difficile surtout qu'il y a فيزيبيليتي على ليفينمونسيال في المغرب شي حاجه تقدر تقولها لينا pour l'instant اللي قال لك عنده une visibilité كذب عليك tu as compris il y a quelqu'un qui m'a dit Brice c'est un concurrent non personne mais je ne vois pas de concurrent dans le déjà on va partir d'un principe simple les amis c'est peut-être dans un secteur oui mais pas dans la globalité déjà on va partir d'un principe simple c'est que Ali il vient de nous dire qu'il est architecte de mariage d'événementiel déjà le mot et le nom ما عمرني ما سمعته انا في حياتي et je pense que personne ne l'a jamais dit parce que c'est un truc je pense que c'est la sauce Ali que tu viens d'inventer exactement en fait c'est la base non Kina tu vas trouver des gens qui font de l'architecte événementiel des trucs pareils mais pas بالمعنى وبl'explication اللي عطيتك انا et déjà parce que c'est le fruit d'une passion
مع un métier de rêve. Tu vois, جمعتهم بجوج et j'ai créé mon propre métier. Et ça, c'est un message pour dire que chaque personne est unique. ماشي حيت هذا إلي بيلوت حتى أنا نقدر نولي، حتى أنا بغيت نولي بيلوت. ماشي حيت هذا إلي ويدين بلانر حتى أنا بغيت نولي ويدين بلانر. Moi, ce que je fais, c'est que je passe par les étapes. J'étudie, j'analyse et je crée mon propre truc. Et هاد القضية كلشي يقدر يدير. Il faut un petit sens ديال l'analyse. Et le petit sens ديال l'analyse كيجي مع le temps وكيجي مع l'expérience. Très bien. Tu as compris ou pas? J'ai très bien compris. Donc, les amis, ما تنساوش حاجة واحدة, vous êtes tous unis. كل واحد وكيف داير. Et on en avait aussi. وغنعطيك واحد لا فراز اللي انا كنقولها وكتعجبني وغتعقل عليها مزيان. Ce que je fais, je marie l'éthique à l'esthétique. عقل على هاد لا فراز. زوينة. L'éthique. Je marie l'éthique à l'esthétique. في خدمتي خصني l'éthique، الاخلاق، لا مورال، اي حاجه غنديرها الا خصها تكون بالعقل، تكون بالاخلاق ديالها وتكون éthique. ما نخش على واحد دو كاري. Donc je marie l'éthique à l'esthétique. La perception, le beau, l'art. فهمتيني ولا لا؟ Donc je marie l'éthique à l'esthétique. عقل على هادي. En parlant justement d'éthique, الشيخ علي كي كنجيب لك des questions هكا بحال شي journaliste. كلشي واجد. En parlant d'éthique, كنسولوك واحد la question, mais là c'est personnel. C'est-à-dire Ali hors travail. Ali, quel est ton avis sur le mariage entre deux personnes différentes en termes de classe sociale? Je trouve que la question est insensée. Elle n'a pas de sens. C'est-à-dire, علاش؟ Dabancha, tu as fait. J'ai fait de tout. Mais la question, elle n'a pas de sens parce que ce qui relie un couple, ce n'est pas les classes sociales, c'est les sentiments. Et donc, pour moi, c'est une question qui n'a pas de sens. Classe sociale, تكون هنا ولا تكون هنا، كلنا عند الله بحال بحال. لا فرق بين هذا وهذا. Justement, c'est un Aziz Alia, parce que effectivement, quand tu vois le fond, il sort un petit peu justement de l'éthique, tu vois, et de tes valeurs. Anna, pourquoi est-ce que je te dis ça, Ali? Parce qu'aujourd'hui, on vit dans une société, je parle pas du Maroc, je parle d'une société mondiale, où la plupart des gens, généralement, après, on n'a pas de statistiques, on n'a pas de choses, font beaucoup de l'amalgame ou de l'erreur pour moi, parce que بزاف كيقول لك الا ما كانش لاباس عليه، الا ما كانش عنده شحال ما عندي، الا ما كانش. Donc c'est bien aussi que tu dises ça, parce qu'on est en train de transmettre des messages à ces gens qui sont peut-être plus jeunes. Pour moi, شوف classe sociale ما عندها حتى شي علاقه. الله يرضي عليك، on est d'accord. شوف قال لك اللي زوجوا الله في السماء ما كاينش اللي فارقوا في الارض. Exactement. Donc ما تقولش لي كلاس سوسيال هذا عنده هذا ما عندوش. C'est pas la classe sociale qui compte. Ali, d'abord, on sait que Rahal, c'est le numéro 1 au Maroc depuis plusieurs années. Où justement, avec la digitalisation, avec les réseaux sociaux. Pour t'expliquer, quand on dit Rahal, il y a le groupe Rahal. Je parle du groupe. Et il y a le Rahal maître traiteur. Parce que le groupe Rahal, c'est un groupe, une entité, qui fait plus de 20 entreprises dans différents secteurs. C'est parce que la plupart des gens, quand ils parlent de Rahal, pour eux, c'est le traiteur. Rahal, c'est un groupe. C'est pour ça que tout à l'heure, je parle de concurrence. Le groupe Rahal n'a pas de concurrence. Il est dans 5 ou 6 secteurs. Tu vois, ça n'a rien à voir. Tu me dis, ou là? Oui, j'ai compris. Je sais, effectivement, tu as bien fait. Donc, je pense qu'on va plus parler de c'est-à-dire que si tu me parles le traiteur, le côté traiteur, il y a des concurrents. Même si. D'accord. La globalité de la chose, personne ne fait ce que le groupe Rahal fait. D'accord. Donc en fait, Ali, la question les c'est vos questions. Je répète des fois quand Ali, justement, on sait que Rahal ça existe depuis des années, et
alhamdoulilah, vous avez gardé l'équilibre, mais même la progression. D'abord, aujourd'hui, on fait face à un monde où il y a la digitalisation, il y a beaucoup de tout ce qui est Instagram, réseaux sociaux, nouvelles technologies. Il y avait une question que j'ai trouvée quand même très intéressante. Après, j'aimerais bien avoir ton avis. Gali, comment on peut aspirer la modernité en même temps garder ses principes? pour moi, كتسمعني؟ Oui, كنسمعك. Allô? Oui, كنسمعك. كتسمعني؟ Alors, قلت لك pour moi, il n'y a pas de modernité sans principe. Ça se bloque, Omar. أنا كنسمعك. Tu Tu m'entends? m'entends? Ah, d'abord كنسمعك. Ouais, moi je t'entends. Alors, أنا مزيان. قلت لك pour moi, il n'y a pas de modernité sans principe. Les principes et la modernité vont ensemble. Tu ne vas pas trouver quelqu'un اللي نجح وما كانش شاد في les principes ديالو. Un exemple, le Japon, la Chine, la Turquie. علاش هاد لي بيي قلعوا؟ علاش زادوا؟ سي با دي بيي فيك، سي دي بيي اللي شادين في لا كولتور ديالهم، سي دي بيي اللي شادين في لي برينسيپ ديالهم. علاش لو ماروك il avance aujourd'hui؟ حيت شاد في لا كولتور ديالو. خصنا حنا نعاونو، خصنا حنا لي جون نعاونو، باسكو les gens qui critiquent منهم بزاف، les gens qui disent comment faire منهم بزاف، ولكن كيفي ما كاينينش الناس اللي كيديروا، ما كاينينش، كلشي كيهضر. Et donc le Maroc avance grâce à ses principes. Et نعطيك واحد المثال، un arbre ياك، un arbre الا ما كانوش لي غاسين ديالو شادين مزيان واقفين وداك الاربر واقف على الصح، غيعطي لي فروي. ما تعرفش. Voilà la réponse à la question. Les racines ديالك هما كلشي. شديتي في لي راسين زدتي لقدام، ما شديتيش في لي راسين غتبقى غير كدور، غتبقى غير تالف. دونك انا بور موا لي برينسيپ لي فالور لي راسين ديالك خص الواحد يشد فيهم باش يزيد لقدام. C'est une très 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 bonne réponse. Ali, donc, كنحاولوا. non, c'est très, tabarakallah, bon, tu as de la répartie, tu as beaucoup de bonnes réponses, c'est bien, c'est une bonne chose. Ali, d'abord, on a نخرج على un petit peu le monde du mariage. En fait, donc Ali, aujourd'hui, الناس كيعرفوا Ali Rhal, wedding planner, كيعرفوا Ali Rhal aujourd'hui, architecte d'événementiel, qui fait de grands mariages, de grands événements, qui est jeune, qui est moderne, qui est beaucoup de choses. Il y a aussi la passion des voyages. Ouais. Une autre passion, c'est la passion de la photographie. Exactement. Donc en fait, الناس اللي كيشوفوا, je sais pas واش عارفين, mais Ali était précurseur dans le monde des réseaux sociaux. Ali كان هو, انا نعقل à l'époque عندي انستغرام زعما حالو باسكو خصني نحلو, عندي شي 200 ولا 300 abonnés وغير صحابي, وعلي كانت عنده 11000 12000, وكان كيبان لينا ديك الساعات كنا كنقولوا علي هو لو بلو كول اللي كاين في المغرب, كيعرف كلشي علي. Aujourd'hui علي عندك l'équivalent, je pense, j'ai checké قبل, عندك واحد 140 000 abonnés ياك. Je pense واقيلا. اوكي, دونك علي اللي عنده 140 000 abonnés, وحنا عارفين بقل الناس كيتعرفوا انفلونسور. واش علي رحال السلامي est un influenceur ou il n'a rien à voir avec le monde de l'influence, ou c'est quoi? حيت influenceur c'est un grand mot, alors باش نتفاهموا مزيان. هادشي اللي بغيت نقول لك, باسكو déjà il faut définir c'est quoi un influenceur. Voilà. Okay. Ouais, voilà. Alors pour moi, premièrement, je ne me considère pas comme un influenceur. Je suis un jeune, je partage avec les gens parce que je trouve que les gens ki'jibhom ce que je fais. Et d'ailleurs, je reçois énormément de messages et je remercie tout le monde pour ça, parce que c'est grâce à eux que je publie à chaque fois qu'un khmem fi haja hadi wa hadi wa hadi. Mais je ne me considère pas comme un influenceur.
il faut d'abord définir c'est quoi un influenceur. Un influenceur, pour moi, c'est quelqu'un qui crée de la valeur. De nos jours, on a bzaf les influenceurs. Mais le problème, c'est que le but essentiel d'Yelhum, c'est les chiffres. La plupart, c'est à but commercial. Moi, je respecte tous les métiers, dans ce métier. Mais c'est juste que je ne veux pas qu'un métier soit purement commercial où il ne crée pas de valeur. Parce que si tu ne crées pas de valeur, ça sert à rien de faire ce que tu fais. فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ فهمتك Et l'influence, انا غنعطيك l'influence كيفاش خصها تكون. Je ne me considère pas comme influenceur sur les réseaux sociaux, mais je suis un influenceur dans ce que je fais. علاش؟ Parce que j'estime que chaque personne d'entre nous doit être influenceur le rayon ديالها. Le petit rayon. ما تفوتش انت ما تفوتش غير الباب ديال الدار. انا j'influence mon petit frère, j'influence ma petite sœur, j'influence mes parents. الله يجعل البركه. Un père, il influence son fils, il influence sa femme avant de passer le syndic de l'immeuble, avant de passer je sais pas moi le quartier, avant de passer la politique la ville, avant d'influencer la ville, avant d'influencer le pays. Si chacun d'entre nous pouvait influencer le petit rayon d'yellow, très donc pour moi l'influence c'est تبدا مع les proches ديالي. rayon ديالك. شحال من واحد دي فوا لي جون كي كريتيك كيجي عندي كيبدا يهضر لي على دي تروك اللي حنا البلاد حنا شنو كيديروا هذوك اللي الفوق حنا شنو هادي يا سيدي قابله ولدك واحد النهار قال لي لا شفتي التلفازه شتي هذاك شنو دار شتي هذا شنو دار كيبدا يهضر على شي البوليتيك ولا شي اش يا ولدي هادشي هو مجوج والد داك الولد عندك قابلتيه tu l'as influencé مقاد واش يقابل ولدك على باش يهضر لي انا على الناس اللي خدامه في فهمتيني ولا لا حيت شحال من واحد تو مون كريتيك لا كريتيك سي لا شوز لا بلو فاسيل راه ساهله نجلس نربع انايا ونشعل التلفازه ونقول واش كيدير هذا هذا مي لا كيسيون هي كيسكو جي في موا فهمتي ولا لا انا جي انفلونسي كي فهمتيني ولا لا et c'est comme ça qu'on pourra avancer انا جي انفلونس هذه الانفلونس هذا انا جي انفلونس هذا وغنزيدو ديك الساعه مجموعين. Je suis d'accord avec toi. D'ailleurs, je profite pour dire la phrase les mamans كتبغي تقولها كتفرج دابا فينا كتقول لك ديما la critique est aisée mais l'art est difficile. Exactement. Et moi, Ali, je voulais dire une chose. Je profite de Hachi parce que tu vois, on est un petit peu dans le même cercle avec les réseaux sociaux. Où je veux dire une chose, c'est que un an, bzaf de nas qui gouloulia, ou que ce soit à la radio ou à la télé, qui gouloulia influenceur. J'ai jamais accepté qu'on me dise influenceur. Ouais. Comme tu dis, Ali, influenceur, c'est un mot qui est énorme. Et j'aimerais bien un jour faire justement un live sur ça. Bon, tu as pu dire ta réponse et je dis la mienne aussi. Je ne me considère pas comme influenceur. Là, je préfère ne pas être un influenceur, je préfère être un modèle. Si je suis un modèle d'une communauté, واخا تكون غير ديال 50 personnes, واخا غير 30 personnes, واخا غير 100 personnes, les chiffres ne comptent pas. Le plus important, c'est donc الناس اللي tu vas les influencer باش هما ils vont influencer les autres. Tu vas être leur modèle في le bon truc, في الاداب, في الاخلاق, في المعاملات, في ce que tu fais, في خدمتك. فهمتيني سي سا انا بور موا ملي كتقاد داك الشيء ديالك صافي راه كلشي كيجي من بعد. Exactement. Baba Ali, on a parlé du passé, de tes expériences, de beaucoup de choses. Comment Ali Rahal Soulami voit sa vie dans 5 ans? En sachant que 5 ans, là, c'est rapide. Hein? Ouais. Donc, comment Ali voit l'avenir dans 5 ans, Inch'Allah, personnellement? Alors, un an, la définition. Ce qui définit le futur, c'est le présent. Donc là,
je suis concentré, elle est le présent d'elle. Je suis concentré, elle est ce que je fais, elle est mes projets et elle a ce que je fais maintenant. كنشوف ce que je fais maintenant. انت par exemple هي جات لك كورونا. شكون اللي كان غايقول لك ce que je ferai peut-être que فهمتي. Donc d'abord je me concentre à ce que je fais, ce que je voulais faire et ce que je suis en train de faire. Donc je me concentre على le présent ديالي باش نقاد le futur ان شاء الله. Inch'Allah. Je te souhaite le meilleur des futurs. امين À امين toi et à toutes les personnes qui regardent et à toutes les personnes qui regardent. امين. Alors, Baba Ali, Baba Ali, Baba Ali. Euh, Ali, c'est quoi pour toi la réussite? ولكن je pense qu'on va, vu que la question elle est un peu floue, غادي نقولوا c'est quoi Ali pour toi une réussite professionnelle? Anna, pour moi la réussite déjà c'est un état d'esprit وهي الرضا والقناعه. الرضا مع القناعه، عقل عليها بحال هكا بداك الار الرضا هي اللي غتبقى. والقناعه. ملي كنولي انا راضي على راسي، راضي على دو سكو جي في، j'ai réussi. Autre chose, c'est pas suffisant. علاش؟ parce que là كنت انا je réussis dans ce que j'ai fait وصافي، كون ما مشيتش قريت، كون خدمت غير مع لا فامي وبقيت كناخذ ان سالير وجالس. مي انا سي با مون بوت. انا مون بوت dans la vie en général c'est de créer de la valeur. c'est نهز راسي للفوق ونجر معايا une certaine communauté. انا منين نبغي نطلع كنبغيش نطلع بوحدي، نطلع. انا سي سا لا réussite pour moi. انا la réussite pour moi c'est quand je vais voir شي واحد عاونته ووصل. c'est ça انا pour moi. Il faut être créateur de valeur، ماشي غير خدام لراسك. فهمتي؟ حيت كون بغيت نخدم لراسي غندير حاجه اخرى، ما غنديرش ان ميتي فيه. لا عرفتي حنا لو ميتي ديالنا شحال فيه ديال الناس، عرفتي شحال فيه ديال لي ميتي. quand tu fais ce que tu fais, tu es architecte, tu es fleuriste, tu es restaurateur, tu es menuisier, tu es maçon, tu es tu fais la construction. Il y a énormément de métiers, un seul métier. علي واحد لا كيسيون يمكن الناس ما دازش لهم في راسهم. دابا الا علي رحال ان شاء الله شي نهار تزوج، باسكو علي ما مجوجش هكا هو يلاه وصلت. علي شي نهار تزوجتي تقدر دير العرس ديالك ولا ما ديرش العرس ديالك؟ ان شاء الله باذن الله. العرس ديالي طيب وانت؟ انا عارفو كيفاش غيكون بصح. عارف combien de jours, عارف la thématique plus ou moins, ça va dépendre de Imtia. Donc le mariage, oh, c'est normal, je suis dans le métier, tu vois, donc je sais ce que je veux. Je sais même, tu vois, qu'on a شنو غيكون فيه. انا المارياج ديالي غنبغي نرجع للتقاليد القديمه d'abord. Je vais faire entre éthique et esthétique, entre authentique et moderne. غنرجع للقديم، غنرجع ل7 ايام. parce que le mariage marocain في الاصل ديالو كان فيه 7 ايام. après داز 3 ايام. tu vois donc غترجع لديك الفرحه. كان واحد الفرحات واعرين. الحمام ديرنا عرس ديال 7 ايام ان شاء الله باذن الله. علاش لا. يا سلام. دوك نهار نسمع علي تزوج غادي نعرف سي كيك شوز دو. وجد الكوستيمات ديالك. وجد لا mais pour t'expliquer, ماشي 7 الكوستيمات, pour t'expliquer la culture marocaine. Donc les jours avant le mariage, c'est ديال la femme. C'est-à-dire c'est les femmes اللي كينشطوا بعضياتهم. c'est tellement culturel que c'est les femmes qui en profitent. هما اللي كيديروا الحمام، هما اللي كيديروا الحنه، هما اللي كيديروا دوك اللي كيجيو قبل من العرس. tu vois donc les événements اللي قبل من العرس. D'ailleurs, Ali, en parlant de culture et de mariage, c'est quoi la vraie culture marocaine ديال العرس؟ c'est-à-dire marocaine طبعا ديالنا. En fait, ce que tu dois savoir, c'est que le mariage marocain, c'est un mariage qui est culturel et religieux. Mais quand je suis dans le religieux.
Ok. ملي كتهز العروسه في العماريه جو Ok. سوي دون دو كولتوريل. ملي كنضربوا الصداق جو سوي دون لو ريليجيو. ملي كنجلس نبرز ولا كندير الحنه ولا كنجلس في الفوتو ديال Culturel. العروسه سي كولتوريل. Ok. Et Tu chaque vois, pays a sa propre culture. bien sûr, c'est normal. Chaque Le région, Maroc, بعدا في المغرب, chaque je voulais. région, chaque région في المغرب عندها la culture ديالها. هادشي بغيت احنا نقول كان لك سمح لي chaque ville d'abord chaque ville est différente. ville en fait chaque كل مدينه ولا كل منطقه. Ok, chaque منطقة. région. شاف بحال دابا كتكون المنطقه كيكون عندها فهمتي بحال دابا باغ اكزومبل حنا امتى كنعرفوا هادشي. العرس اون جينيرال العروسه كتطلع في العماريه من بعد كتهبط كتعشى ومن بعد العروسه كتعجبهم هاد العروسه شاك فوا كنقول لك يكتبوا لي قلت لك قلت لك من بعد ملي كتعشى وداك الشيء هنا فين كتدخل لا كولتور افيك ان بوين فور. الناس ديال فاس كيديروا الدوره الفاسيه، الناس ديال سوس كيديروا الدوره السوسيه ديال شلوح، الناس ديال الشمال كيديروا الدوره الشماليه. هو دونك كل واحد عاد باش كاين ديال الصحراوه كل واحد اي كومون اي ريبريزونت ديك لا كولتور ديالو. ابري سا ديبون دي فامي، كتلقى اون فامي من الشمال مجوجه مع اون فامي من فاس ولا من الصحراء ولا من هادي، دونك كيتفقوا على شنو غيديروا. بوتيتر دي فوا كتلقى شي عروسه هي شماليه ولكن كتلبس لبسه فاسيه tu vois pour représenter la nouvelle famille وهادي وهادي وهادي. Mais le mariage marocain انا pour moi c'est le plus beau mariage du monde. كلشي ليه ديجا حنا بعدا العروسه ديجا حنا لا ماريي كتخرج في العماريه كيناش كتخرج ديجا مهزوزه ديجا كتخرج كتكبر بها سي ان مومون كي انكرويابل. كتخرج لا فام مهزوزه هازينها tu vois كلشي كيشوف. انا سي لان دي مي سي لان دي مي مومون بريفيري في المارياج. كتبان لك العروسه بحال خارجه كلشي كينوض كلشي كيصفق دونك سي مانيفيك. يعني justement واحد لو تروك دابا كيجيني جو بونس لي جون يي بونس دي فوا. دابا انت عادي مشيتي قريتي على برا وعشتي وكتبارك الله كتسافر دونك tu as un vrai savoir étranger. كتعرف un petit peu comment ça se passe, tu as profité. Est-ce que tu as jamais pensé à développer le savoir en dehors du Maroc? C'est déjà fait et c'est prévu les deux. Déjà C'est درتي déjà un mariage en Europe ou là زعما je parle pas là aux de États-Unis, l'Afrique. en Europe, en Afrique et en Afrique du Nord. D'ailleurs, le dernier mariage que j'ai fait en Afrique, c'était en Tunisie. عقلت. Exactement, c'était il y a 1 an et demi. On est parti au Dina, c'était des Algériens qui vivaient à Tunis et qui ont fait un mariage marocain. داروا باش l'Afrique تعرف du Nord. باش تعرف les cultures qui دايرين. Magnifique, Et c'est beau ça. درناها في سيدي بوسعيد. C'était une très belle expérience. عقلت كان معك سيدي احمد ياك. Exactement, كما سيدي حمال عقلت. كان مع ياسين. C'était une bonne expérience. مشينا تما بليكيب ديالنا tu vois بكل شيء. Et كتشوف التوانسه tu vois التوانسه داخلين كيشوفوا ديك لا كولتور ماروكان. avec d'ailleurs كاين لو مارياج في لي هايلايت ديالو كاين لو مارياج en Tunisie. كتشوف tu vois كتشوف الناس داخلين. Tu vois comment les Tunisiens ils découvrent la culture marocaine, la culture des mariages. La culture ديال المارياج ديالنا n'a rien à voir avec la culture ديالهم. هما مسلمين وحنا مسلمين، هما عرب وحنا عرب، ولكن راه ça n'a rien à voir. Les Tunisiens ملي يدخلوا لو مارياج ماروكان بقاو حالين فمهم. Tu sais اول حاجه غير بالماكله هما ما كي عادي مشينا انا وطه لا العرس. خلي لو منيو وخلي داكشي مازال ما وصلناش لو منيو. غير بلي كوكتيل وداكشي اللي كيدوروا عاد باش وصلنا للمنيو. هما جينيرالمون ما كيعطيوش الماكله بزاف في لي مارياج ديالهم. جو ريسبكت لا كولتور جو ريسبكت سو كيل فون مي غير بور تو دير حنا مهورين لي مارياج ديالنا مهورين. اون ان تري بون كولتور اي مالوروزمون الناس ما كيعرفوهاش بزاف. عرفتي عادي جوستومون هاد لانيكدوت هادي ما شي باش ديجا عاودتها لك. كنا مشينا انا وطه في جو بونس 2016 كنا مشينا لتونس كنا معروضين لواحد العرس. لا جو ومن بعد جالس مع طه كنا في لوطيل انا وياه وجو جالسين وحق هاتي عادي باقي دابا كنتفكرها كنضحك. جالسين كيقول لي طه نتغدى وجو كنتغدى وحنا مغاربه تشوف كنقول لي شوف ناكلو شويه باش الليل غادي ناكلو مزيان. ما لقيتو ما يتكاليش. مشينا العرس يافي با دو نوريتور
Ouais, c'est طاكي ça, شحال ما هادشي اللي كنضحك كنقول لك. معاه. هادشي اللي قلت لك. الوغ كو حنا انا باش تعرف، انا اول حاجه درت، mais ça c'est un truc اللي كنديرو ديما، هي j'essaie toujours de créer ديك la différence. Ce que j'ai fait, c'est que quand je suis parti en repérage en Tunisie, repérage, c'est repérer les lieux pour Ouais, voir ce qui va se passer et pour voir انت شنو غيخصك، شحال ديال لو بيرسونيل، واش غيخصك ta propre cuisine، واش غيخصك. دونك ملي مشيت لتما اول حاجه سولت عليها هي لو مارياج تونيزيان، كومون كيفاش كيدوز، سي كوا لي كولتور ديالهم. premièrement pour ma culture générale et deuxièmement باش نعرف انا où est-ce que je vais créer la différence. دونك ملي قالوا لي ما كيعطيوش الماكله، la différence بان. ما بين، شوف انا ما بين كنابي وكنابي كنزيد كنابي. ويلي والحار خير. Exactement. Non, mais حنا شوف la culture ديالنا في les mariages et même autre chose, on a une culture, on a une histoire. خص غير الواحد يقراها ويتشبت بها. Baba Ali, je pense que on a fait le tour. Exactement. Je pense les questions. Franchement, Kangoul Alik, comme petit frère, tu es un bel exemple. Ok, je venais live Mac parce que Glissa vraiment حلوة. راه دوزنا 3 سوايع عادي ومازال. Exactement. والله إلا ما وصلك عرفتي علاش كنت كنشوف باقا 5 minutes. تنقول اللهم نجيبو من دابا tu vois. اللهم نعلمه. Donc, Baba Ali, Anna, je vais te donner deux questions rapides. Nous allons نجيبوها. إلا عجبك هادشي عجباتك هاد الجليسة و tu penses que مازال كاين ما يتقال ولا الناس عجبوها. Moi, je suis prêt انا à شوف refaire. انا شوف مع الناس قال لك نكملوا. لا هو ناكل. يلا يجوز. واحد يلا شنو يجوز. الجوج، انا راه عندي لي في ناسين، عندي لانا وميلا كندخل كيفيقوا لك مع الثلاثه. عندي يلا كيما ساك قلت لك. مي باغ عطيني. كونتر نو، انا سكو جو تو بروبوز بابا علي سي الا مثلا مازال ما كملناش في هذا الشيء، سي تو فو دوما ولا لاندي ولا ان جور نزيدوا هاد الجليسه نكملوا هاد الهضره. Si tu veux, on peut faire الا un autre jour. الا كان عندك دوت تروك. Et qu'est-ce que je voulais te dire, Akhoya Ali? Ali, d'abord, tu sais qu'il y a beaucoup de jeunes qui te regardent et tu es un exemple pour beaucoup de jeunes. Ouati Radi Ibqa. Anna Akhoya, j'aimerais bien que tu donnes un conseil encore, et je te le dis Dima. Le jeune, l'Ilium, Badi Hiyatou, la Badi Qaïtou, la Badi Khidamtou, qu'est-ce que tu pourrais lui dire comme un grand frère, Menekle? Chaque jeune a un rêve. Yak. Dès que le rêve, il faut y croire. Dès que le rêve, ça peut être un projet. D'ailleurs, quand on se pose des questions, là, les projets, comment réussir un projet, je vais lier les deux. Dans chaque chose qu'on fait dans la vie, il faut y croire. Premièrement, on a la phrase tout à l'heure, si on n'est pas convaincu un truc, on ne pourra pas convaincre. Ça veut dire que en général, n'importe quel projet, عند شي واحد خصو يكون هو مقتنع به. Il faut y croire. Après, il y a des étapes à suivre pour réussir un projet ou là pour réussir dans la vie. Il y a le avant, il y a le pendant et il y a le après. Avant un projet, c'est l'étude de projet. Quand je de projet, quand tu vois, quand de quoi ça parle, quand مقتنع به انايا et كنشوف la faisabilité ديالو. ما نكونش عاوتاني كنحلم في دي تروك امبوسيبل. فهمتيني ولا لا؟ ماشي انا غادي نجي نبغي نصوب طياره لو كان عندي ان ديبلوم في حاجه اخرى. فهمتي؟ دونك نشوف la faisabilité ديالو. J'étudie mon projet. من بعد je donne les moyens لهذا لو بروجي ونديرو بالعقل. En même temps كيف ما قلت لك j'y crois. Je dois croire en ce projet. Si je ne crois pas en ce projet, بلا ما ندير. Et le conseil اللي غنعطي هو اللي عايش به انا دابا. Et ça fait partie de l'explication de la réussite pour moi. Essayez de vivre de vos passions. Parce que quand on a une passion, on excelle. On ne travaille jamais. Et on le fait par amour. Et نعاود نرجع لك tout à l'heure فاش كنت كنهضر لك على توبروز. Pour moi توبروز c'était غير ضحكين غير لاعبين. فهمتي ولا لا؟
Pourquoi? Parce que j'adore ce que je fais. J'aime ce que je fais. Donc, ملي كنفيق في الصباح ما كنفيقش غنمشي للخدمة 7 الصباح فهمتي؟ فايق ناشط. فيق مع 7 الصباح، أنا كنفيق 7 الصباح كنطلق الشعبي عادي، ناشط مع راساتي فهمتي؟ شوف لي زوند بوزيتيف كيجيبوا لك لي زوند بوزيتيف. فايق انا مع راساتي طال ناشط العيبات، مشي للخدمه ناشط، كندخل شتي الناس اللي معايا خدامين معايا كنسلم عليهم ضاحك. علاش؟ باش حتى هما يدوز ليهم النهار زوين. انا ملي كنفيق في الصباح صافي واحد القضيه، ملي كنفيق في الصباح او فون دو موا بلا ما نقولها بلا ما نتلفظ بها كنقول اليوم غندوز نهار زوين، وكيدوز ليا نهار زوين. علاش؟ باسكو مي بونسي سون ديريجي فيغ داك النهار زوين. نديرو لايف على هادشي، على لو سوكر، حيت هو لو سوجي اللي ما جبتش. Exactement. Non, mais ce qu'il faut savoir, c'est que on crée notre propre réalité. La réalité اللي بغينا حنايا كاينه فينا، خصنا غير نبغيوها. نهضر رابيدمون على لا لوا de l'attraction اللي انا كنامن بها بزاف. La loi de l'attraction, elle ne connaît pas le négatif. Par exemple, ملي كتقول je ne veux pas arriver en retard. انا ما كنقولش je ne veux pas arriver en retard، ما كنقولش باغي نوصل معطل. انا كنقول بغيت نوصل في الوقت، je veux arriver à temps. انا ما كنقولش واقيلا غادي نمرض، كنقول لا ما غاديش نمرض غنبقى صحيح. فهمتي؟ داك لو نيجاتيف لا لوا de l'attraction ما كتامنش به. Et donc si j'ai à donner un conseil لجميع الناس اللي كيشوفوا فينا، غنعطيكم واحد الحوايج اللي انا كنديرهم. اول حاجه، انا دابا عرفتي لو فلاش باك اللي كيدار في الفيلم. ان فلاش باك سي بور ترجع للور. انا اش كندير دابا؟ كندير ان فلاش فورورد. je me mets sur mon lit de mort. انا دابا كنتخيل راسي غدا صافي، غدا غنودع هاد الدنيا، وكنسول راسي ce que j'ai fait, est-ce que ça vaut le coup? Est-ce que ce que j'ai fait vaut le coup? داك حياتي كامله، داكشي اللي درت، فين مشيت وداكشي، est-ce que ça valait la peine? Et moi ce que je veux c'est que الناس هاد لا كيستيون ديالهم ماشي تيبغي يموت على باش يقولها، يدير ان فلاش فورورد ويقولها دابا، ويسول راسو واش داكشي اللي غندير ça vaut le coup. علاش؟ باش من الاول ما نمشيش في شي طريق بيزار. متفقين؟ متفق معك. Deuxième truc, j'identifie, en tant que personne, j'identifie, on va dire, 3 adjectifs qui font d'une personne merveilleuse. شنو هما les adjectifs اللي بالنسبة لك une personne est merveilleuse؟ كتقولهم انت لراسك. انا لا سي با كيسيون، زعما هاد لي 3 كل واحد ديالو. انا ما كنشبهش ليك وانت ما كتشبهش الاخر، والاخر ما كيشبهش الاخر، بحال العرس. اكزاكتومون، برافو عليك. كل واحد لومبرينت ديالو. دونك كل واحد كينوطي في ان بابي 3 ديال الحوايج اللي بور لوي هاد الناس هادو اي سون ميرفيو. اش كيدير؟ هادوك لي 3 ادجيكتيف لي زابروبري كيديرهم لراسو، كيولي هو يبغي يولي بحال هكاك. اوكي متفق معايا؟ هذا لو دوزيام تروك. غنعطيك لو تروازيام تروك كي امبورطون، هو انني قبل ما نعس كنقول في راسي شنو درت اليوم. وخاص تعرف واحد القضيه، دابا ملي غديرها غتعرف بان 90% ديال داكشي اللي درتي في النهار كلاخ ضيع الوقت. دونك قبل ما نعس كنجلس مع راسي وكنقول شنو درت اليوم، واش درت شي حاجه مزيانه، واش عاونت شي واحد، واش قلت شوف ما عنديش باش نعاون، ما كنعاونش بالفلوس، كنعاون غير بضحكه. كيقول لك الابتسامه في وجه اخيك صدقه. متفقين؟ متفق معك. نعطيك ان كاتريام بوين. لو كاتريام بوين هي ان كل شهر كنحيد واحد لو تروك موفي مني انايا. اون ني با بارفي، ياك اون ني با بارفي، ولكن عندنا دي ديفو. دوك لي ديفو كل نهار كنحيد واحد، كل شهر كنقول انا ما يمكنش نقول انا ما غنكعاش، ما بقيتش غنكع.
باسكو سي با بوسيبل الا جيتي من النهار الاولاني وقلتي انا ما بقيتش غنكع. ولكن اش غنبدا نقول؟ غنقول الا كعيت ها شنو غندير. فهمتي؟ مم. كتجي دقه دقه. اي افيك هاد لي زيتاب اللي كنقول لك انا دابا بيرسونيلمون، هاد عبدو ربي هذا جي ما بقيتش كنكع، ما بقاتش شي حاجه اللي تكعيني. ديجا دو باز ما كتكعش. ديجا دو باز ما كنكعش، ودابا ما بقاتش كاع شي حاجه كتكعيني. Tu sais علي، اليوم جي بارلي افيك ان امي، قال لي واحد لا عرفتي صيفط لي في واحد لا نوت فوكال تخربقت. عرفتي اش قال لي يا علي؟ قال لي كنت كنتمشى اليوم وانا نقول غادي نقول الحمد لله على تو سكو جي، واخا لي شوز لي بلو فوتيل اللي كاينين في العالم غادي نقول الحمد لله. الحمد لله كنقد نتمشى، الحمد لله كنقد نجلس، الحمد لله كنقد نضحك. الوغ اسمع جو في بارطاجي يلا سيتي سيري جو في بارطاجي افيك توا J'ai presque fini. Et je pense que Nas, je vous invite, إلا كنتو كتشوفوا هادشي، je vous invite à un moment حيت بزاف كيقول لك الفلوس ولاباس عليه ما عندوش مشكل. كلشي عنده مشكل في الحياة ديالو كامل، اكزاكتومون. سواء ان بروبليم بيرسونيل سواء ان بروبليم فينانسي ان بروبليم فاميلي. كورونا فيروس قاس راه كيقيس كلشي باش تعرفوا زعما لا في كي دايره. راه on a tous des problèmes différents. Donc en fait, je vous invite انايا كل واحد يجلس مع راسو، حنا نقطعوا هاد اللايف دون با لونطون دون تو لي كا، وبنادم يخمم يقول اش عندي. الحمد لله كنقد نهضر ناري، كاين شي واحد ما يقدرش يهضر. الحمد لله عندي والديا، كاين مسكين ما عندوش والدي. الحمد لله عندي فين نعس وما ضربنيش البرد وما طيحش عليا الشتا. كل واحد يحمد الله على داكشي اللي عنده، وغتخرجوا منه واحد لو ميساج اللي هو اللي تري تري تري. الوغ انا غنعاود لك واحد، هذا سي ان سوكري اللي غير بيني وبين راسي وحتى شي واحد ما كيعرفو، اي جو في لو بارطاجي افيك فو باسكو سا فا ايدي بليزيور بيرسون. انا سي ان سوكري ديالي، انا ملي كندعي الله وملي كنطلب الله ما عمرني ما كنطلبو في لي ريشيس. انا غنفسر لك، ما ولكن عمرني لي غير اسمع ريشيس لي ريشيس غير اسمع غير اسمع لا كلشي غنفسر لك. انا ما عمرني ما كنطلبو لي ريشيس. سي كوا لا سونتي سي اون ريشيس، الفلوس سي اون ريشيس. ما عمرني ما كنطلبو على اون ريشيس، انا كنطلبو على لا ساجيس. علاش؟ باسكو لي ريشيس عطاهم ليا مني تزاديت. انا مني تزاديت عطاني صحتي، عطاني لافو، عطاني درهم، 2 دراهم. ما كنطلبوش انايا باش يعطيني 10 المليار، كنطلبو باش يعطيني لا ساجيس. لا ساجيس هي الحكمه، يعطيني ديك الحكمه باش ديك 2 دراهم تولي 4 دراهم، تولي 10 دراهم، تولي مليون، تولي 10. علي بقات دقيقة. عرفتي اش داير؟ طفي وعاود. يلا غنخليك تاكل بعدا، طفي وعاود يلا.